Si nos bai wak riba tereno di agrikultura, kria i peska, e prèt ta, behalve propaganda, bo no ta wak un plan. Bo no ta wak un roadmap pa die aki dies aña kiko nan kier logra kuné. Si nos ta tende na radio propaganda, agrikultura ta hopi importante, pero kontenido e no tin. Tantu bal bo bin ku djes propaganda sin kontenido. Si nos sigui bai wak e ora pa loke ta nos skolnan. Kon ta pará ku nos skolnan? Nan ta prepará, e minister a sigui kontinuá ku desaroyá loke mester pa e futuro, pa si nos tin ku bai akoplá mas imigrante di afó ku ta bin ku nan famia. Dus tur esakinan ta punto hopi importante ku nos tin ku tene kuenta kuné promé ku nos disidí si nos ta bai habri mas hotèl. E otro punto ta mas hende riba e isla aki e ke men nos ta produsí mas desperdisio. Si nos tin mas desperdisio, kon nos ta bai handle kuné? Tin un plan pa esaki? Nos a keda te na trash to cash, pero nos ta wak te ainda e trash ta mesun trash i nada di cash. Ke men solamente kiko nan ta hasi kada biaha e ta bira mas karo. Bijvoorbeeld e kuestion di taira. Awor ta kobra mas karo pa taira. Dus esaki ta mustra bo ku e gobièrnu sistematikamente di avp i zowel esun di mep no ta planifiká pa futuro. Ya, nos wak ku nan a bin ku the six promiting sectors, el a keda promiting te na promesa. Nada no a sali mas for di dje. Anto akinan ta unda nos ke mustra bek ku danki na e pregunta aki di si nos ta prepará i nos tin sufisiente hende pa akoplá e problema aki ku mi tin durf di bisa ku e gobièrnu aki no tin un plan i no a pensa mes riba dje kon e ta bai hasi ku e problematika aki. Pasobra kiko ta pasa sierto momento ora e hotèl bai habri? Nan ta bisa bo, Hey, wanta gobièrnu, mi mester di hende, mi no tin hende riba e pais. Dus e ora gobièrnu ta kuchú na garganta i e ta bisa, Oké, ban laga hende drenta anto, ban importá. I una bes nan importá, bon tin infrastruktura p'e. Ke men, esakinan ta puntonan hopi importante unda ku partido red sí a demostrá ku den e úniko kartera ku e tabata tin, kual ta edukashon, E si a bin ku un vishon i plania adelantá. A lo mismo huntu ku den e desaroyo sostenibel, e SDGsnan ku tur hende ta papia di dje, kòrda bon ku ta Partido Red ta bin kuné. No ta nan, no ta mep, no ta ta Red a bin kuné i nan a adopt'é. Ke men asina ki bo ta wak ku den Partido Red bo tin hendenan ku tin vishon Bo tin hendenan ku tin plannan pa futuro, miras pa futuro, kon pa saka e pais den e problema ku e tin aki awoki. I no bo papia mes over dje chèk di sinku shen miyon kual nan ke bai saka awoki fei bo sako via BBO.